Ӕвӕдза, цы мбисонды рӕсугъд ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕ сфӕлдыста Хуыцау йе сконд дунейы. Цас амӕй-ай цымыдисагдӕр бынӕттӕ балӕвар кодта алы адӕмтӕн зӕххыл цӕрынӕн. Цас алыхуызон уавӕртӕ радта уыдонӕн сӕ удыхъӕд сын фӕлваргӕйӕ. Хъарм денджызтӕ, дыргъты бӕркӕдтӕ, ӕгӕрон цъӕх быдыртӕ. Фӕлӕ лӕмбынӕг ӕркӕсгӕйӕ уыцы ӕппӕт хорздзинӕдты, аивдзинӕдты, ӕхцондзинӕдты хсӕн мах уӕддӕр ницы ссардзыстӕм хӕхбӕстӕй диссагдӕр. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ уырдӕм уӕлӕрвтӕй кӕй цӕуы ӕвӕджиауы тӕмӕссаг тых, кӕй хӕццӕ кӕны уырдӕм Хуыцауы комулӕфт, кӕй дзы ис ӕмбӕхст дунейы сыгъдӕгдзинад ӕмӕ ӕрвон цӕрджыты хъусдард. Ахӕм кадджын, ӕвӕджиау рӕсугъд ӕмӕ рагон хӕххон зӕххытӕй иу у Ирыстон. Иры бӕрзонд хӕхты Хуыцаумӕ хӕстӕг бынӕтты рагзамантӕй фӕстӕмӕ цардысты нӕ зӕдӕнгӕс фыдӕлтӕ, удыхъӕдӕй сыгъдӕг, кувӕг, хъӕбатыр ӕмӕ хӕрзӕгъдау адӕм. Ӕрмӕст ахӕм адӕм уыдысты ацы дзӕнӕтон зӕххы аккаг. Иуӕй сӕ алӕмӕты удварны бӕркӕдты руаджы, иннӕмӕй сӕ арф мидисджын царды уагӕвӕрдты фӕрцы, уӕлдайдӕр та сӕ ӕмбисонды хъару, тых ӕмӕ ӕнӕбасӕттон ныфсы ӕххуысӕй. Нӕ абоны хистӕртӕ дӕр ма ӕрӕййӕфтой рагон ирон царды цымыдисаг нывтӕ, уыдысты ӕвдисӕн фыдӕлты ӕвӕджиауы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕн. Уыцы фарн ӕмӕ ӕгъдау нӕ домбай, хъомысджын фыдӕлтӕ хастой, парахат кодтой ӕндӕр адӕмты хсӕн дӕр, дунейы алы кӕрӕттӕм хӕццӕ кӕнгӕйӕ. Сӕ къухӕй амад мӕсгуытӕ ӕмӕ фидӕрттӕ баззадысты ӕнӕхъӕн зӕххы къорийы алы бӕстӕты. Ӕмӕ сӕ алы адӕмтӕ нымайынц сӕхи фыдӕлты арӕзтыл. Абон сӕхи бирӕтӕ хонынц скифты ӕмӕ аланты байзӕддӕгтӕ. Афтӕмӕй та аланты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, сӕ арф зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ ирон нӕртон туг никуы ӕмӕ ничи бафӕрӕзта сыгъдӕгӕй бахъахъхъӕнын се цӕг фӕдонты ирон адӕмӕй уӕлдай. Уымӕй дӕр ӕрмӕст Ирыстоны хӕхбӕсты фыдӕй-фыртмӕ чи фӕцард ӕнусты дӕргъы, уыцы ирон адӕмӕй. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ амондджыныл нымайӕм нӕхи, нӕ фыдӕлты зынаргъ уӕзӕгыл абоны онг ирон адӕм кӕй цӕрынц, уый тыххӕй. Кӕй никуы радтой сӕ табуйаг зӕхх ӕддагон лӕбурджытӕн. Кӕд ӕмӕ ахӕм фыд-заман дӕр ралӕууыд цыппӕрдӕсӕм-фынддӕсӕм ӕнусты ӕмӕ карз тохты фӕстӕ цыфыддӕр знӕгтимӕ нӕ фыдӕлты нымӕц дыууӕ милуанӕй цалдӕр минмӕ куы рхауд, уӕд домбай аланты ном 200 азы мидӕг никуыцӕйуал хъуыст. Фӕлӕ адӕм нӕ фесӕфтысты. Уыдон бафӕсвӕд кодтой сӕхи арф кӕмтты ӕмӕ бӕрзонд къӕдзӕхты амад фидӕртты. Афтӕмӕй аирвӕзтысты, ӕмӕ уыцы зын уавӕрты уӕддӕр дарддӕр ӕххӕст кодтой сӕ сӕйрагдӕр хӕс. Куывтой Хуыцаумӕ ӕмӕ ӕнагайгӕ фӕсауӕрцау хастой фӕстагӕттӕн фыдӕлтӕй сын фӕдзӕхст рагон зонындзинӕдтӕ, се гъдӕутты, ӕвзаджы ӕмӕ дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады мидӕг ӕмбӕхстӕй. Адӕм куы фӕфылдӕр сты, сӕхиуыл куы схӕцыдысты, уӕд та бацагуырдтой сӕ фыдӕлты рагон цӕрӕнбынӕттӕ ӕмӕ та уӕд рох къонаты ногӕй ссыгътой царды арт. Бирӕ таурӕгътӕ дзурынц Ирыстоны алы кӕмтты ирон мыггӕгтӕ куыд равзӕрдысты, уый тыххӕй. Арӕхдӕр-иу уыдон рацыдысты фыдӕлты дугӕй баззайгӕ хъӕууӕтты чи ӕрцард, уыцы иугай алайнаг лӕппутӕй. Арӕх-иу мыггаджы рагфыдӕлӕн йӕ фыны бацамындӕуыд йӕ фидӕны цӕрӕнбынат. Адӕмы нымӕц. Куыд рӕзыд, афтӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кодтой сӕ цӕрӕнбынӕттӕ дӕр. Адӕм уӕгъд кодтой тар хъӕды бынӕй рагон хъӕууӕттӕ. Хуры рухсмӕ цӕхӕртӕ калын кодтой ӕнусон рыгӕй ӕмбӕрзт алайнаг мӕсгуытӕ, галуантӕ ӕмӕ фидӕрттӕ. Ногӕй судзын кодтой рох кувӕндӕтты арт ӕмӕ ногӕй ӕвӕрдтой сӕ фыдӕлты уӕзӕгыл царды бындур. Ахӕм рагон скифты аланты цымыдисаг зӕххытӕй иу у Жагъина. Уый зындгонд у абон йӕ незамантӕй ӕрцӕугӕ дзуар Гомартӕй, йӕ бакастджын бӕрзонд амад фидӕрттӕй ӕмӕ астсӕдӕазыккон диссаджы сусхъӕд бӕласӕй. Уыдон се ппӕты дӕр афтӕмӕй ӕрбаййӕфтой ардӕм ӕрбалидзгӕ ирон мыггӕгтӕ. Хуыйны Уӕллаг Рагъино. Сӕрӕджерысы мыггӕгтӕ: Гӕджитӕ, Хъӕцмӕзтӕ, Ӕлбортӕ, Зӕгъойтӕ, Къозотӕ, Боготӕ. Хосы мыггӕгтӕ дзы цӕрынц. Заукомӕй, Усыргеты, Хӕургеты, Къуыдаргомӕй, Хӕургеты ӕрцӕугӕстӕ иуылдӕр. Ну, раздӕр дзы хистӕр адӕмтӕ уыдис, кадджын адӕмтӕ. Ир махӕн нӕхи мыггагӕй Гӕдитӕй иу Гедеван уыдис кувӕг нӕ кӕн районы мидӕг иуылдӕр-иу ӕй уымӕ дзырдтой мӕ уымӕн ед кодтой, кувӕн кодтой. Ныхас-иу бадтысты мӕм-иу бадзырдтой, ерын кӕмӕн хъӕуы, хъӕуы, кӕмӕн хъӕуы баххуыс кӕнын, кӕмӕн баххуыс кӕнӕм, кӕмӕн бахуым кӕнӕм, кӕмӕн кӕрдӕм. Афтӕ-иу бадзырдтой мӕ-иу зиу хуынди мӕ-иу разиу кодтой мӕ-иу кӕд ын нӕ уыди, уӕддӕр-иу ын алчидӕр дӕр баххуыс кодта. Осы хъӕубӕстӕ куывтой сызуан, мӕ рӕстӕг зилынц сӕ срӕфтон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ кувынц сызуӕрттӕн. Мӕн азыгытъал, мӕн ай, мӕнӕн фехӕлдис ай. Ай у Майрӕмы зуар. Саг зуар у хай, Майрӕмы зуар. Ардӕм сылгоймӕгтӕ сӕ чынджытӕй ракодтой ардӕм, цӕмӕй сын сывӕллон райгуыра, цӕмӕй сын фӕцӕра, цӕмӕй сын балӕвар кӕна Мады Майрӕм, сывӕллӕттӕ. Хо, мӕ иун хом куывтой. Уӕлӕ уӕлийӕ бӕлӕстӕ зыны, мӕнӕ хӕргӕйӕ зынын чола. Уӕллаг зуары уӕлӕ уӕлийӕ, ай та Хуыцауы зуар хонӕм. Мӕ хъӕумӕ дӕр кувынмӕ цыдысты иу дӕр архайдта, иу цыдысты мӕ иу куывтой ам дӕр. Мӕ мӕнӕ уӕллагӕй та гомарт зуар. Йӕ райдиан у уӕлӕ Уахтъанайы сӕгыл. Мӕ иу иу бон вӕййынц сӕ бон. Козанӕй авд къуыри фӕстӕ вӕййын байдауы Гомартова. Мӕ афтӕ нӕ фыдӕлтӕ афтӕ, афтӕ баззади, мӕ афтӕ фехъуыстон ӕз дӕр. Ома Урге дам ротахти зӕд уӕллаг гомартӕй, ӕфсаг, ну ӕфсаг лиай уӕллаг гомарт. Мӕ дам урге ротахти мӕ рбадти хасиран, хашедел, мӕсыгыл, ну зоидыл. Мӕ хиалӕй фӕстӕмӕ райдыдтой ай, зорӕ кодтой мӕн райдыдтой кувын. Мӕ хиалӕй фӕстӕмӕ ссӕуынц адӕм афӕдз иу хатт иу боны вӕййы. Цыма цал мин азы размӕ равзӕрд нӕ фыдӕлты кадджын куывддон бынат Гомарты дзуар. Рагон таурӕгъ куыд дзуры, афтӕмӕй кӕддӕр ацы бынаты сӕрмӕ арвы дуар байгом ис, ӕмӕ уӕларвӕй зӕхмӕ ӕрцыд ӕрвон арт, ӕмӕ дзы уӕд адӕм кувӕндон сарӕзтой. Йӕ ном гом артмӕ гӕсгӕ дӕр базонӕн ис, уый кӕй у фыццаг ариаг адӕмты скифты кувӕндон. Кӕм табу кодтой нӕ зондджын фыдӕлтӕ ӕнусон артӕн, Хуыцауӕн ӕмӕ хурты хурзӕринӕн. Абоны Ирыстоны ахӕм комкоммӕ номимӕ ис ӕрмӕст Гомарты дзуар. Фыдӕлты иннӕ ахӕм кувӕндӕттӕ баззадысты сӕ рагон зӕххытыл. Зӕгъӕм, Зороастры фӕдонты кувӕндон Атешгях абоны Азербайджан зӕххыл. Иннӕ Волгоградмӕ хӕстӕг Трехостровская, зӕгъгӕ, цӕугӕдон Доны былгӕрон. Ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Арт. Нӕ фыдӕлтӕ нымадтой Хуыцауы фӕзындыл ацы дунейы, йӕ зӕххон буарыл, ӕмӕ йын табу кодтой. Ам, Загъинайы Гомарты кувӕндон 2-3 мин азы размӕ фыццаг хатт куыд амад уыд, уый ныр зын зӕгъӕн у, уымӕн ӕмӕ чырыстон дингӕнджытӕ йӕ цалцӕг кодтой аргъуаны хуызы. Фӕлӕ кувӕндоны фарсмӕ незамантӕй баззад рагон ариты дины ӕвдисӕн, тынг фидар дурӕй арӕзт ӕмбисонды скульптурӕ фыры хуыз. Фыр та, зындгонд куыд у, афтӕмӕй у арты, хуры тыхы символ. Ӕмӕ куыд диссаг у, рагон замантӕй цы кадджын дзуар баззад, уымӕ кӕддӕриддӕр куыд зӕрдиагӕй куывтой ӕмӕ кувынц абоны онг ирон адӕм. Охо-хо, раздӕр-иу ӕртӕмбӕлӕстӕ-ма-иу уӕлӕусы хӕусы фӕстӕ мидӕг ӕрлӕууӕн нӕ уыди. Иу фондз роны, ӕхсӕз роны горбунмӕ дули. Хъазынц иу хъазтам иннӕ рон, иу рон, арӕх ӕддӕр йӕхи йӕхи хъазӕнтӕ. Фӕсивӕд, алцы фӕсивӕд. Мӕ кӕм хуыздӕр сагъд уыди, мӕ кӕм хуыздӕр цыди хъазты, хӕудам-иу тымбыл сты иуылдӕр. Хъӕбысӕй хӕссыдысты. Кӕрӕдзимӕ нондӕр хъӕутӕ дӕр Олай-иу Рустауӕй нӕм ссыдысты, иуӕндӕр мӕндӕр хъӕутӕ-иу ссыдысты. Ма-иу хъӕбысӕй хӕздысты, федта, лӕппутӕ-иу хъӕбысӕй хӕздысты. Уӕдмӕ хъусы зорбонмӕ-иу сӕ хӕдзӕрттӕ дӕр иу сет кодтой. Абелкъотӕ кодтой-иу, сыгъдӕджытӕ кодтой, сӕ федта-иу ныхсадтой, уымӕн ма-иу сӕм уазджытӕ ссыди алкӕмӕ дӕр-иу ӕндӕр къиттӕй сӕ дордӕттӕ сты сӕ хӕстӕгтӕ, мӕ юрги ссыдысты сӕ хӕстӕгтӕ Зорбуммӕ. Бахауӕдӕй хъуамӕ ссыдаис Зормӕ, нӕ хъуамӕ ӕрзилай, ӕртӕ хатты хъуамӕ ӕрзилай. Йӕ алыварс хъуамӕ ӕртӕ хатты ӕрзилай, бирӕ отӕ кӕны, йӕ ныхтӕ нафта, кӕмӕн куыд уый афтӕ, уымӕ гӕсгӕ. Хуыцау ӕфсӕрмы кодтой, уый, Хуыцау ӕфсӕрмы кодтой, листӕ, ӕфсӕрмдзинад сӕм уыдис. Ерын ничалырны, ерын растын куы зӕгъон. Ерын та наоборот фылдӕр систедтӕ, уырнунтӕ, ӕндӕр мӕндӕр хуыцӕуттӕ, рави чи чи шу, чи шу, чи афтӕ у, чи нӕу. Фӕлӕ сӕ уӕд иуӕй куывтой иу хуыцауӕн, мӕ сӕм уырныдта, мӕ сӕм цыдӕр уыдис, цармдзинад сӕм уыди. Тынг рагон хъомысджын адӕмы къухӕй конд кӕй уыдысты Гомарты дзуар дӕр ӕмӕ ацы рагон фидӕрттӕ дӕр, ууыл дзурӕг у ноджыдӕр иу цымыдисаг хабар. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Загъинайы дзуӕрттӕй иуӕй иннӕмӕ зӕххы бын уыд фӕндӕгтӕ арӕзт. Хосы зормӕ нӕ хӕурдыги, Олау зормӕ зӕххы бын туди фӕндаг. Дӕ мӕн асхӕзӕрӕ размӕ. Дӕлӕ ин дун кӕмит кӕнӕ. Хаусрон нитидта. Урдигмӕ ныххаудта ед. Ну фӕндаг арӕзт ялтӕ ныххаудта. Ма фегоми мӕ иу лӕг башыди сафта иу иу 15 метры бӕрц башыди сафта иу ас лӕг. Ма дӕр нӕ бауӕндыди ха. Мадам цӕййас уыди? Лӕг дзы цӕуын йӕ бон? Лӕг дзы ссыди, уӕдӕ скодта, афтӕ уыдис. Уӕлӕусырон ис иу уыдис стыр варм. Ерынджы дур ныппӕрстой стыр дурмӕ нахуызӕн дур. Сӕмӕджы машина хъӕуа. Ну арӕзтаджы зӕрйӕфтон. Мӕ мох дон къӕвда куы рассыди, уӕд-иу дон бафтыдтам, сӕмӕй байзагад Дур-иу кодтам, мӕ нӕ кодтам. Стӕй дзы мах бавдӕлдыстӕм ӕмӕ зыгуым ныккодтам, зыгуым сихузон мӕнӕ хъӕмпӕй куы бонай кӕны, раздӕхунӕй кодтой цъеуритӕй, мӕнӕуы. Мӕ дзыхӕй ауагътам ам. Мӕ дола бынӕй комы ис цӕугӕдон. Мӕ хӕум ракалди. Хӕуырдӕм уыди фӕндаг ацы дзуарӕй донмӕ. О, раздӕр Иу дзуарӕй иннӕмӕ дӕр. Ас дзуарӕй ас дзуармӕ дӕр уыди фӕндаг. Иннӕ диссаг та уый у, ӕмӕ Уӕллаг Загъинайы хъӕуы астӕу кӕй зайы бирӕ ӕнусон бӕлас, цӕуы йыл 800 азӕй фылдӕр. Йӕ бӕрзӕнд у 10 ӕмӕ 20 метры, йӕ уӕрх та 8 метры. Ӕмӕ ӕвӕдза, хъӕуы цӕрджытӕй цал ӕмӕ цал фӕлтӕры фӕхъомыл кодтой йӕ быны, цал ӕмӕ цал дугтӕн уыд ӕвдисӕн ацы сусхъӕд бӕлас, цы нӕ замантӕ ӕрӕййӕфта уый ӕнусты дӕргъы. Хъӕубӕстӕн уый кӕддӕриддӕр уыд сӕ ныхасы бынат. Ам адӕм ӕмбӕлдысты, лыг кодтой сӕ ахсджиаг фарстатӕ, ам-иу ӕмбӕхстысты хуры судзгӕ тынтӕй, Ам-иу арӕзтой хъазт сатӕг сӕрдыгон изӕрты, ардыгӕй-иу дардмӕ хъуысыд хъисын фӕндыры ӕрдхӕрӕны хъӕлӕс. Уӕдӕ, цы зӕгъӕн ис Загъинайы ӕмбисонды бакастджын фидӕртты тыххӕй та? Уыдон амад ӕрцыдысты тынг рагон заманты агуыридур, дойнаг дур ӕмӕ къӕдзӕхдурӕй. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй агуыридурӕй адӕм райдыдтой пайда кӕнын незаманты. Ахуыргӕндты нымадмӕ гӕсгӕ фыццаг арӕзтӕдтӕ агуыридурӕй хауынц ӕртӕккӕгӕм миназмӕ нӕ дуджы агъоммӕ. Йӕ кой ис Библийы дӕр. Донӕй хъаймӕты фӕстӕ адӕм кӕй райдыдтой хӕдзӕрттӕ аразын сыгъд ӕлыгӕй. Афтӕ сӕ пайда кодтой рагон Мысыры ӕмӕ Римы дӕр. Сырх агуыридурӕй арӕзт ӕрцыд зындгонд Колизей дӕр. Афтӕ Загъинайы фидӕрттӕ дӕр сарӕзтой незаманты диссаджы дӕсны дурамайджытӕ, ӕмбисонды арӕхстджын ӕмӕ хъаруджын адӕм. Ӕнусты дӕргъы фидӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ баййӕфтой амӕй-ай ӕгъатырдӕр фыддугтӕ. Бирӕ знӕгтӕ сӕ архайдтой фехалын, сармадзанты арт сыл ӕфтаугӕйӕ. Алырдыгӕй Къултыл бӕрӕг дарынц сӕ бирӕ хъӕдгӕмттӕ. Хъыгагӕн, тынг бахъыгдардта Загъинайы фидары 1995 азы Дзауы районы цы зӕххынкъуыст уыд, уый дӕр. Загъинайы фидар фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд, ӕвӕццӕгӕн, Гомарты дзуары равзӕрды заманы. Уымӕн ӕмӕ се хсӕн кӕддӕриддӕр уыд тӕмӕссаг бастдзинад. Фӕлӕ рӕстӕг цыди, дугтӕ ивтой кӕрӕдзи, ӕмӕ кӕцыдӕр заманты-иу фидар хӕлд ӕрцыд знӕгты ныппырстытӕй. Ахуыргӕндтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй уый уыд иу-цыппар хатты цалцӕггонд. Ивтой йын йӕ хуыз, йӕ бакаст. Уӕддӕр Загъинайы фидарӕн абон дӕр йӕ арӕзты бӕрӕг дары аланты ӕрмдзӕф. Бӕрзонд, цыппаруӕладзыгон мӕсыджы алыварс уыдысты амад дыууӕ метры фӕтӕнӕн къултӕ. Мидӕгӕй дзы мӕсыджы сӕрмӕ схизынӕн уыд арӕзт нарӕг асин. Асинӕй тынг дӕргъвӕтин рӕстӕг кӕй пайда кодтой йӕ кӕддӕры цӕрджытӕ, уымӕн ӕвдисӕн сты ацы дуртӕ. Ацы ран уыд цӕхгӕр фӕзилӕн, ӕмӕ-иу чи рцӕйхызт асиныл, уый-иу йӕ къухӕй хъуамӕ фӕхӕцыдаид къулы кӕроныл ӕмӕ уыцы бирӕ минӕвнӕлдӕй дур авгау слӕгъз ис. Арӕзт дзы уыд егъау камин дӕр. Дӕсны амайджытӕ йын сарӕзтой Йӕ фӕздӕг кӕуылты цыдаид суанг уӕлӕмӕ, 15 метры бӕрзӕндмӕ, ахӕм фӕтӕн фӕздӕгдзон. Уыдис дзы сисдзӕфтӕ, топпуадзӕнтӕ. Иннӕ ахӕм цымыдисаг фидары хӕлддзӕгтӕ та дардмӕ зынынц Дменисы хъӕуы сӕрмӕ хохы рындзӕй. Уым кӕддӕр уыдис Уанатӕй егъау ӕвадуат фидар. Алы дугтӕ йыл ныууагътой сӕ ӕгъатыр фӕдтӕ. Карз тохты ӕвдисӕнтӕ баззадысты йӕ бӕрзонд амад къултыл. Уыдонӕй кӕд иу дӕр ӕнӕхъӕн нал у, уӕддӕр ма абон дӕр йӕ бындуртӕм гӕсгӕ ис бамбарӕн, кӕуылты уыд кӕддӕр Уанаты фидары стыр хъомыс, уый. Бирӕ хъуыдытыл ӕфтауынц лӕджы Хуссар Ирыстоны рагон фидӕрттӕ, мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнахтӕ. Кӕй бон у зӕгъын, куыд уыд сӕ ӕмбисонды арӕзтадӕн йӕ фыццаг хуыз? Чи зоны, цас уыдаиккой уыдон Ирыстоны алы кӕмтты. Кӕд ӕмӕ историон ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ алы ныббырсты рӕстӕг-иу хӕлд ӕрцыдысты дӕсгай мӕсгуытӕ ӕмӕ фидӕрттӕ. Уымӕ гӕсгӕ, куыд ис ферох кӕнӕн, цал ӕмӕ цал ӕфхӕрӕг экспедици уыд ӕрвыст ардӕм паддзахы заманы ӕнудӕсӕм ӕнусы. Чи зӕгъдзӕн, цас бантыст уӕд уырысы фсӕдтӕн гуырдзыйы ӕлдӕртты амындӕй ныппырх кӕнын, басудзын ирон хъӕутӕ, ирон мӕсгуытӕ. Тугӕй фыстӕй дарын хъӕуы зӕрдыл инӕлар Ахвердовы ныббырст 1811 азы. Дыууын хъӕуы чи басудзын кодта. Ермоловы ныббырстытӕ 1817 1821 азты ноджы фылдӕр хъӕутӕ чи ныппырх кодта. Ӕппӕты ӕгъатырдӕр та разынд Ренинкампфы ӕфхӕрӕн экспедици 1830 азы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕй уӕлдай, ӕнӕхъӕн эпопея сты хуссайраг Ир ӕмӕ гуырдзыйы ӕлдӕртты тохы таурӕгътӕ. Уыцы тох цыдис бирӕ ӕнусты. Ӕлдӕрттӕн сӕ ӕддагон знӕгты ныхмӕ Ир уыдысты фӕдисон ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕг. Фӕлӕ-иу хӕстӕй тас куы нал уыд, уӕд та-иу цъулбертӕ бавнӕлдтой сӕ хӕрзгӕнджыты туг цъирынмӕ. Ӕбуалгъ ӕмӕ ӕвирхъау уыдысты ӕлдӕртты ӕфхӕрӕн хъӕддаг митӕ. Уыдон ныхмӕ ирон адӕм кодтой хъазуатон тох, хъахъхъӕдтой сӕ зӕхх, сӕ бартӕ, сӕ намыс. Диссаг у, уыцы фыдывзарӕн дугты фӕстӕ ма уӕддӕр куыд аирвӕзтысты ацы мӕсгуытӕ дӕр Хъорнисы хъӕуы сӕрмӕ. Куыд дзурынц, афтӕмӕй кӕддӕр Хъорнисы уыд авд мӕсыджы ӕмӕ галуан. Мӕсгуытӕй иу уыд авдуӕладзыгон, иннӕтӕ цыппаруӕладзыгонтӕ. Цымыдисаг у сӕ амад, сӕ уӕрх. Сты цыппӕрдигъон фӕтӕн къултимӕ, сӕ тигътыл та суанг уӕлӕмӕ ӕвӕрд ис цӕхгӕрмӕ дуртӕ. Абон ма уыцы мӕсгуытӕй дардмӕ хохы фахсӕй фӕлгӕсынц ӕртӕ мӕсыджы. Уыдонӕй дӕр сӕ иу у тынг хӕлд, иннӕ ӕрдӕгхӕлд, ӕртыккаг та ма кӕд хуыздӕр уавӕр ис, уӕддӕр се ппӕт дӕр сты фӕкӕсинаг. Фӕстаг рӕстӕджы Хъорнисы цардысты Тедетӕ, Къозатӕ, Плитӕ, Пӕрӕстатӕ, Цхуырбатӕ, Тасойтӕ ӕмӕ Гӕджитӕ. Хъӕуы алыварс ис фондз кувӕндоны. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕххӕст кодтой Майрӕмы, Санибайы, Бӕлдӕрӕны бӕрӕгбӕтты ӕгъдӕуттӕ. Куыд дзырдтой, афтӕмӕй хъӕуы гуырдзиӕгтӕ дӕр цардысты, ӕмӕ-иу арӕх куыд уыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ ам дӕр рагон ирон кувӕндӕтты нӕмттӕ ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагӕй гуырдзиагмӕ ӕмӕ сӕ хонын райдыдтой Цминда Герги ӕмӕ Къарасе Тобӕ. Фӕлӕ нӕ фыдӕлты дзуӕрттӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы раздахын сӕ рагон ирон нӕмттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕмы кувыны ӕгъдау уыйбӕрц аив, уӕздан, арф мидисджын ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ уыд, ӕмӕ йӕ уый тыххӕй хӕстӕг сӕ зӕрдӕмӕ райстой чырыстон уӕвгӕйӕ Хуссар Иры цӕрӕг гуырдзиӕгтӕ дӕр. Ӕппӕт ирон дзуӕрттӕм алы кӕмтты уыдон дӕр цыдысты сӕхи фӕдзӕхсынмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕхи цӕстӕй уыдтой ирон дзуӕртты ӕргом ӕххуыс кувӕг адӕмӕн. Ӕз федтон мӕхи цӕстӕй, ӕрма мӕ ӕфсадмӕ ракодтой, уыди 55 годы. Ӕмӕ ӕрбаластой иу чызгы рынчынӕй, Хиринов хуыссы дыууӕ гуырдзиӕгтӕ. Мӕ самади бӕркуы сӕнӕфсирӕйы бын нӕхъӕнӕй. Ӕмӕ кусӕрттаг дӕр иу дӕр мӕ иннӕ дӕр. Ме бакодтой уырдӕм ма дзы дӕснытӕ дӕр бирӕ уыди. Адӕм тынг цыдысты адӕм. Йӕ мӕхи цӕстӕй федтон, чызг не стади. Чызг уыди уатон. Ӕмӕ стӕй йын уым скуывтой, быркуы дӕр уым ныууагътой, сӕнӕфсир дӕр уым йӕ быны ныууагътой, рывӕрдтой, афтӕмӕй. Мӕрдаг ӕхсӕвы сыстад мӕ йе вӕрджытыл слӕууыд. Рӕстмӕ ма йӕ бон ссӕуын нӕ уыди. Райсом къухӕй рафордӕй. Хӕджы федтон мӕхи цӕстӕй. Ахӕм зуар у. Йе ратӕхгӕ, ратӕхы сывӕллоны хуызӕн рухсгӕнгӕ цӕуы, куыддӕриддӕр цуппынӕм гоптӕм ацӕуы уӕртӕ гомарты зуарӕй хонынц. Хӕусырдӕм атӕхын байдайы. Дӕлӕмӕ дӕр федтон тӕхгӕ ӕмӕ мидӕмӕ дӕр федтон тӕхгӕ. Нӕ балцы рӕстӕг Хуссар Ирыстоны уыд стыр бӕрӕгбон – Атынӕг. Бӕрӕг ӕй кӕнынц ӕппӕт кӕмтты. Тынг рагон у Атынӕджы бӕрӕгбон. Зындгонд у бирӕ ӕндӕр адӕмтӕн дӕр. Кӕддӕр, незаманты, Египты табу кодтой хурӕн ӕмӕ куывтой йӕ хуыцау Атонӕн. Хурмӕ кувӕг адӕм уыдысты кӕддӕриддӕр нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр. Атоны, Атынӕджы бӕрӕгбон ӕрхызт бирӕ ӕнусты сӕрты ӕмӕ абон дӕр тынг кадджын у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны алы хъӕуты. Ӕрмӕст йӕ номыл кувӕндон никуы ис. Алчидӕр ын йӕ кувыны ӕгъдау ӕххӕст кӕны йӕ хъӕуы кадджындӕр дзуары бын. Мах уыдыстӕм хуынд Рукъгоммӕ. Уым Атынӕджы бӕрӕгбонмӕ уырдыгӕй ралидзгӕ адӕм ӕрӕмбырд вӕййынц хисты дзуармӕ. Нӕ фысымтӕ уыдысты Плиты Гацыры бинонтӕ. Мах сӕ баййӕфтам дзуармӕ кувинӕгтӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ. Алывонгӕс нӕм цӕут. Хъӕлдзӕгӕй нӕ мастӕй нӕ куыд ӕййафат, уӕхӕдӕг дӕр нӕ низмӕ хорзӕй цы кусат, адӕмӕн хӕуы хорзӕх уӕд. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй-иу раздӕр ацы хъӕубӕстӕ Атынӕджы бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой рагацау. Зылдысты къусбар, фыхтой иумӕйаг бӕгӕны, дзуары бынмӕ алы хӕдзар дӕр хаста ӕртӕ хӕбизджыны, кусарты физонӕг ӕмӕ хиконд бӕгӕны. Абон, кӕд Рукъгомы цӕрджытӕ бирӕ нал ис, уӕддӕр уырдыгӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ ӕрвылаз зӕрдиагӕй архайынц ӕххӕст кӕнын сӕ фыдӕлты кувыны ӕгъдау. Бинонтӕ кувинӕгтимӕ арвитынц дзуары бынмӕ сӕхицӕй минӕвӕртты ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц се рбаздӕхтмӕ. Бӕрӕгбоны руаджы ӕрбамбырд сты сӕ фыдуӕзӕгмӕ Плиты бинонтӕ, хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕ, хӕрӕфырттӕ. Ӕмӕ та ногӕй сӕ зӕрдӕ барухс ис къонайы хъармӕй, сӕ раздӕры царды мысинӕгтӕй. Ам цы рцардыстӕм, нӕ сӕм райгуырдтӕн, мӕ уым цы бӕрӕгбӕттӕ кодтам, ерын Рукъгом дӕр, Урсдуал та Дзомагъ иууылдӕр сӕмхуызон кодтой. Комахсӕны фӕстӕ, къуыри фӕстӕ хуыцаубоны изӕрӕй-иу уыди фыццаг комбӕттӕн. Уымӕй иннӕ къуыри фӕстӕ уыди Стыр фыды комбӕттӕн. Мӕ уыцы къуырисӕрӕй фыццаг комбӕттӕнӕй иннӕ стыр комбӕттӕнмӕ уыди сӕрвисӕн, сӕрфкъахӕнтӕ. Стыр комбӕттӕны къуырисӕрӕй та-иу райдыдтой уже тутыртӕ, нӕхъӕн суангдӕр куадзӕнмӕ. Ме зӕронд адӕм дзы чи уыд, уыдон Хаусы тутыртӕ ком-иу дардтой. Тутырты хауи хъуыды кӕнынмӕ ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕн-иу кодтой сырхындахӕй сӕ мидӕггаг дзаумӕттыл сынчытӕ рахизырдыгӕй нӕ, стӕй о дзуарвӕрдӕй, цӕмӕй фыдбылызӕй хызтой, тӕрсгӕ ма цӕмӕй кӕной. Ерын сӕ дзыккутӕ-иу сын ӕртӕ хатты хӕсгардӕй лыг кодтой, цӕмӕй Хъӕуи дӕр фыдбылызӕй хызтой, мацӕмӕй тӕрсой, стӕй стуртӕн дӕр афтӕ сӕ къӕдзилтӕ иу сын алыг кодтой. Ну, цӕмӕй сӕм бирӕгъ ӕввахс ма цӕуа, мацы сыл ӕрцӕуа. Дзуӕрттӕ херын махмӕ хисты дзуар нӕ, мӕнӕ Атынӕджы кӕмӕ фӕцӕуӕм хъӕуи. Къуырисӕр та нӕм уыди рагъы дзуар бон, уӕлӕ хъӕуы хохы сӕрмӕ цыдысты чызгӕй, лӕппуйӕ, ерын нӕлгоймӕгтӕй дӕр йӕ бон кӕмӕн уыд, уыдон. Мӕ тынг рӕсугъд у уӕле. Ӕрмӕст кувӕндонмӕ сылгоймӕгты нӕ уагътой, нӕлгоймӕгтӕм цыдысты, уый дӕр сӕ къахыдарӕс-иу раластой ӕдде, афтӕмӕй. Ну, сылгоймӕгтӕн та дзӕбӕх фӕззимӕ-иу уым бадтысты. Рахӕссут хорздзинӕдтӕ дӕтты, хорздзинӕдтӕм цыдыстут, мӕ фыды загъдау, лӕгъстӕм йӕм ныццыдыстут, мӕ цы курӕм хорзӕй нӕ къухы бафтауӕд. Алаз дӕр бынмӕ рӕсугъд амондӕй цы цӕуат, нӕниздӕй, хъӕлдзӕгӕй, нӕ мастӕй бӕрц амондӕн. Амонджын куывдӕттӕ уыд кӕддӕриддӕр. Йӕ бын басгарын дӕр ын цы зонат, йӕ ном ссарын дӕр цы зонат, кусарт кӕнынхъом дӕр суат, кувынхъом дӕр ӕй бӕрц амондӕтмӕ. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Дзуарджын, бӕркадджын ӕмӕ ӕмбисонды рӕсугъд хӕххон бӕстӕ у Хуссар Ирыстон. Ам фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ мингай азты дӕргъы фӕцардысты сыгъдӕг, уӕздан, зынтӕн фӕразон, домбай, хъаруджын, сӕрыстыр ӕмӕ сӕрибаруарзаг ирон адӕм ӕмӕ сӕ фыдӕлтӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны алы кӕмтты чи бафӕрӕзта цӕрын цыфыддӕр заманты, ӕмбисонды ӕнӕбасӕттон лӕгдзинад ӕвдисгӕйӕ, чи нӕ ныууагъта йӕ табуйаг фыдуӕзӕг ӕмӕ нӕ фӕлыгъд хуыздӕр цардагур ӕндӕр бӕстӕтӕм, уый абон у Хуыцауы уӕлдай арфӕйы аккаг. Зын зард дӕр кодтой, уӕдӕ нӕ кодтой, зын зард дӕр кодтой, фӕлӕ сӕхи афтӕ нӕ дардтой, мӕнӕ зын зард кӕнӕ. Мӕгуыр ссардысты, фӕлӕ адджыны мӕнгомӕй. Ерын та ам адӕм куы сбирӕ уой. Уӕд та джы фос дӕр уыджени, мӕ та чеселттаг сарди къахыл слӕуджени, мӕ та джуджени мӕнӕ ахӕм. Джыкка. Горӕт адӕмӕн дӕр пайда у, сыгъдта сын уӕй кӕнджыстӕм. Мамма диссаг кӕсы. Куыд ныуозынц сӕ фыдуӕзгуытӕ ӕмӕ куыд осавынц. Ӕз дӕр осавин, ортӕ зонын, ортӕ зӕгъӕджы къамӕ дӕр фӕндог зонын, округмӕ дисты сомол кодтой, фӕлӕ Ордги зыссан. Мӕ фыд кӕд фӕфыдӕбон кодта, уырдги зыносаны. Мӕ йын нӕй ныууозӕн. Райгуырдтӕн ирон мад ӕмӕ фыдӕй, Равзӕрдис ирон зӕххӕй мӕ уд. Схъомыл дӕн ирон туг ӕмӕ стӕгӕй, Уарзын ӕз ирон адӕмы схуд. Мӕхи нӕ фӕхонын фыдӕйраг, Дыгур чысайнаг, уый ды зон. Нӕ фӕхонын мӕхи уӕллаг, Фӕхонын ӕз мӕхи ирон. Бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи ирӕттӕ, Бауарзӕм нӕ тох ӕмӕ стӕг. Мах ыскодтам иумиаг фӕндиуӕг, Ирыстон.